Biyang titaw. Apay nga da kayo, nanang. Nena, mailiwak ka da kayo. Nang na dagiti apukok. Di kay ba't ngamin pumasyar ije balayon tere. Makumikom kami nga gasawa, nanang. Wen maawatak madkit di dayta. Iso asya kunti umay mangsarungkar kada kayo. Nini, katagapot kayo ano, buyot kayo, nanang. Di kay agiwaras iti virus dito'y balay. Tama nga numaakaran dagiti apo ko yo. Ay, sorry anak ko. Ay, Kasano ang makapulapol yo dagiti apo ko yo ngay no kasta nga agoy uyag kayo mat. Ang mga numaakaran dalaang. Sapay nagngina dagiti agas ita. sige. Agsubli ak tulangan no agimbaga ko nanak ko. Nasaysayat pay, nanang. Ay, wen gayam. Adda kwartam. Awan ngamin paggatang ko iti agas ko. Ne, apay nga awan kwartayo. Kat napigsamat ti kita yo iti panaglakla ko yo iti barbecue. Apay, kimapoy ti kita yo aya. Ipapautang yun samat nga men. Jak naglako iti makalawas ta nagsakitak. Oh, adto'y ti 50 pesos. Pasensya, taday talat kwartak ita. Naimbag nga oras mo, Mina, anak ko. Ay na, no kwarta ti gagara yo, nanang. Awan maitid ko. Tane, kas makita yo mat. Madama ti pan nakatarimaan ti balay me. Ado pa ti paggastusan me. Sa anak nga umayag dawat iti kwarta Di ka madanagan. Umay kayo la sarungkaran kadagiti apu ko. Awan dagiti apu ko yo, nanang. Inalan niya balayan yo. Mailiw da ngamin kadakwada. Nagbakasyon da pa'y lang iti ti makabulan. Ay, kasta ay Sige, hingkag meriendan. Tay sulat maitid ko kada kayo. Ang dalinuto kapansit. Mapan kayo iti kusina. Tani, ado pa'y taramidak. Manaw ti ka sa pulam, kaka. Uray sa nga ribo ko malaang, kaka. Paggatang ko lang iti agas ko. Mala, ikang kata na alak matinti pinsyon ko. Ay, masyanak ka, kaka. Di adal na kita anak mo. Kaya nadama balinda iti biyag. Ay, kasla di na kapagan anaw. Ay, kwa. Busy da lang amin, kaka. Uray ka sa nuti ka busy da. Matalyaw da ka kumamit nga inada. Ay, kaka. Pasensyakan. Nga makitkitak ti sitwasyon mo, kaka. No di ka mapaniji balay da, ay na, di da ka pa'y malagip asarong karan. Mabitla ang talak ti bulbuludan. Hadto yan tigat-gatang balasang ko. Guys, ada lakok manan ka ugay. Ay kasta aya Juvet. Alamang nga road gumatangak tane. Basitan tinabati nga uging ko. Kita laman ang naglako kayo, nanates. Well, takaimimbag ko. Ha? Nagsakitak ngamin. Ay, kastaya. Ay, kasi kayo mangarod na. Ato ti uging. Mano asupot ti alaan niyo? Ikan nakitili maasupot, barok. Ay, maulawa ka. Agrikos ti pa nagkita. Apay na. Ay, umay kayo. Itugaw yung pala dito eh. Ay, naagyaman nak, Juvet. Pasensya ka na. Ay, kabalan nyo ka din, nana. Ibagayon no saan? Tain tayo di ospital. Ay, saan. Diyak kaya, gagangay na lang siguro. Takalkalpas ko ngamin ang nagsakit. Di yung pilitin ti agtrabaho na di yung kabailan. Tama nga no kumaro pa iti mapasama kada kayo. Ay, ala, siya pala ti aglako na natis. Agtugaw kay lataditan. Ay, nagadun ti taktak mo ka po kanyak. Intulod nakpayan dito balay. Masyanak ngamin kada kayo, nana. Agmay sa kayo mo't ngamin dito balayo. Kuanan dagiti anak yo. Wan nga ron. Ala, mangan ka pa dito balay sa akan to agawin, Juben. Mabitla ang tagluto Saan yun? Agina na kay latanan na. Tasyak tagluto. Ilutuan kayo. Ala, nakababain kan. Ay saanan siya kun.
Ay na, basta gidda kay lang nana. Nakapsot kay lang arunin. Nabannog kay pa naglako. Ay, kasapulan mo't ngamin amang gedak. Tapno da pagbiag ko, Barok. Di adal nga agpadpada dagiti anak yaw nanates. Di da kayo kadin matulungan. Jakun mang namnama kadakwada, Barok. Mabain akon. Apay, anyat na pasamak kada kayo. Naulaw kayo kano, idi na minsan ngal daw. Pudno aya. Ay, uwan anak ko nga mayatan, na imbaga kon. Agpakalain kay tumat nga aglako-lako. Ikikanda kayo matitikwar tayo. Apay, kurangan niyo ti 1,000 nga itid ko kada sweldo. Ay, kwa. Di kay man aglako-lako dita. Kas kailan nakapimpiman nga aglaklako. Inton kwan, ibaga dagiti tao, abay-bay anda kayo nga inami. Ibabain da kamimot nga anak yun, nanang. Ha? Agtugaw kayo lang amin ijabalayo. Agtugaw ken agid dalaang ti aramida niyo. Di kay ruar-arwar ngamin. Naawatan niyo. Ay, maburyong ak mga rod kan masikuranak awan aramidan na. Isu nga aglako ak naimbagla pangalaak iti paggatang ko iti agas ko. Makamu kayo. Nanang, pudno ay nga imutang kayo kanitatalan ba iti pinaggatang iti agas yo? Wan me na. Unay kayo matan? Di kay lagbay na mapanumutang-utang? Ibainan da kami mga anak yo ha? No da kasapulan nyo, da kami ti pangibagan nyo? Sana tila pagututangan nyo? Mabainak mo't ngamin nga umutang kada kayo, tani. Ado mga rod ti paggasgastusan nyo, anak ko. Ay na, sigurado pagchichismisan da tayo manan nagitinagatal ti dila na. Sigurado nga ibagbagada, baybay anda kayo nga inami. Mina. Ay, may stress ak manan. Sige, tayo nakbayadan ti utang nyo. Ay saan? Siyaktong timang bayad. Hulugak to day jay. Bayad akong takababain. Mano tinutang ni nanang mikada kayo, tata? Ay, isa nga ribaw, balasang kao. Apay? Bayad akong takababain mo. Nay, jak pa'y magsingsingir balasang ko. Kunang amin ni nanang yaw ahulugan na. Ay saanan? Bayad akong. I-full ko na bayadan. Tapnawan pa kasarsaritaan na. Ay, awan ba't ibagbagak balasang ko? Masyanak ngamin ije inayaw iso a pinautangak. Ay, sana ka si Jane nami, tata. Di adal lagi tanak nagbalin ka takaasin. Antoy ti sangaribo. I-paid yun ati utang ni nanang ko. Sige, mapanakon. Salamat. Ay, talaga sa bali ti ugali dagita nga anak ni Kakates. Nagngangato ti purwada. Naimbag nga oras mo, Tess. Mabalintag pa siya. Di. Apay nga yabirbir nga sa nakmutlatan, Jube. Ay, ala, sumrot ka Ay, nagyaman na, Tess. Apay yabirbir nga sa nakunak. Apay nga ay. Ay, bakawanan nak, Tess. Ngem, bayat ti panagkuyukuyog ta. Na-develop tirik nakkan-kan. Anya? Ay, ayatan ka, Tess. Ay, di nakmanrabakan iti kasta. Diyak kaya ti marabrabak. Sana ka mang rabrabak, Tess. Agayatak at talaga kan. Kasla anak kan, Jubit. Dagiti kataupam ati armam. Sikati kayat ko, Tess. Sikati ay ayatak. Awanan ti sa bali. Sikalaan. Mangibabain ti inatama ng Mina. Ni, apay ni Nana. Wan akta na ki boyfriend matan. Kanayo nan ijibalay na day ja a Jovit. Jubit? Wan, naki-boyfriend. Day jay pa mat a Jovit. Ay no, mangibabain na talaga. Bakbaketan nga ampang. Imposible. Jackpot yun day ta. Ay na, nung kayat mo, mapan ka ijibalay ni Nanang. Takanayon ijay day ja a Jovit. Nan, mapanak man nga ron. No kasta, pudno nobyo yu day ja Jovit nanang.
Wen, anak ko. Nagkunakon di boyfriend kayo. Apay, dakas ayan no makinobyo ak. Kinapuno na. Plano may dagkasar kini Judith. Uray simple la akasar. Tapno makapagdan na kami. Ay na, di kay lagbayin iti kasta nga raramidan nyo. Anilat sa wadag iti tattaon ngay. Awan amo kadakas iti dayta. Tanabayagan anabalo akmi na. Kan barumat ni Jovit. Di may kaya makiasawa kayo manan, nanang. Ha, bakbakutan kayo nga makiasawa kayo pailaan. Di kay lagbayin. Sinaan nyo na dyan. Ala, Mustang, di ka nagsangit, Tess. Di ka agdanag. Tauray anyat mapaspasamak. Di kanto sinana pulos. Ilaban ta ti ayan ayat ta. Agyaman nak. Maladingitan aklaan. Taap akas dyan dagiti anak ko. Di na kayat nga gragsakak. Di dak mawatan. Akasapulak met ti kaduhak. Katunggal mapanak iji balayda. Kanayon da makubikom. Akas lapay kit din abogan da kunot at duma. Kasapulak idang anak ko ngam di na maipaiday ta kanyak. Itatan nagsapulak iti agbalin akatakunay-nay ko. Paritandak. Ala, di ka nagladingit. Tama nga no makapadakas kan katikasta. At daak amangay ayat kan ka. Ay na, agyaman ako na ikan ka, Jovit. Sapay ko matadinak to panawan. Santo Apolos, Tess. Sige, Tess. Siya kung tagituno ka dagiti order da. Tagtugaw ka pa, Iwan. Amangan no mabannog ka manan. Ay, sige man nga ro, Jovit. Nakasingsingpat na ito ang lalaki. Oh, Diyos ko. Agyaman na taintad mo ni Jovit kanyak. Oray kaskasano. Adan magipatpatag kanyak. Oray sa anda kon apagan ano dagiti anak ko. Adamot lalaki anangayat kanyak itinapod mo. Kat ni Jovit na ita. Nanang! Tere, anak. Apay akad duhayo mananday ta lalaki. Isu ti katulungak ngaglaklako iti barbecue. Sika, Jovit, ha? Panawa mo ti inami, ta saan da ka akayat na para kin kwa na? Sumapol ka langit iti sa bali alukom. Saan ati inami? Tere, anya ka kadi. Di ka agiskandalo dito, ita nakababain ka dagiti tattao. Awan bibiyang ko nga uray mga damin nga ibagak. Tagpay sumat, adimi kayat da ito'y alalaki para kada kayo. Yung plano yun di makiasawa. Diyan kay di piliin yun. Saan nga ubing? Husto lang tinaramid mo, Terry. Barang mangrik na day dya lalaki kat panawan na ni Nanang. Kasano? Plano da nga minti agkasar. Tapno agkasar da. Day ito na Jovit, timang tawid iti daga ni Nanang. Imbis sa pagbingayan ta, awanan ah. Wan nga ruda, naalata matkit din titawid ta daga. Namadapay nabati ang nakanagan ka ni Nanang. Wen, katpagudwan tanto day jay. Wan ah, naman siguro day dya Jovit nga dapay nabati sa nikwa ni Nanang. Isu ngay naram na. Ay lakit di ah. Ay no ah, makapasuro na kitkitaan ti lang adado. Tsak may ruso kakitkitaan ti itsura da. Tere, Mina, adda na patag nga ibagak kada kayo anak ko. Anya na Nanang. Anya ti bagayo nanang. Agkasar kamin ka ni Jovit. Uray basit laang di sagana. Ay, diyak umanugot. Uray siya. Jak kayat nga kasar kayo iti day dya lalaki. Gungundawayan na kayo lang day dya tao. Sana pudno dayta. Apay, anyat diyo pangayatan kinu Jovit. Katawan mo't mading aramidan na kada kayo. Agbalinak nga honest kada kayo, nanang, Siyempre, no agkasar kayo, dakdakkel ti karbangan na itinakanagan kada kayo dagayo. Husto ti ko na ni manang. Imbis sa pagbingayan min tong agkabsat day dya, intunawan kayon. Saan? Tasabalin tong timang tawid iti day dya. Ay, anyan.
Jaklain pagarok nga almanan nyo pailaan ti basit na nabatbati asa ni Kwak. Sayang dayjay numapan iti sa bali. Da kami ti rumbang amang tawid iti dayjay, nanang. Ala, itad mo kadakwada day daga. Tapno awanan ti pagsaksakitan tinakamda. Anya, ngam, awan pag naadanta no pati ti balay ko kat itid kon. Tadagak ti nakapatakdaran ti balay. Sana problema day ta. Agawit tayo di balay. Tayo jayan ti pagnaedan ta. Ay, kababain ka dagiti dadakkel mo. Kanadapay kakabsat mo nga agnanaad iti balayo. Iso nga aghabang talaangan. Uray ta damot basit ang negosyo ta. Adda pangalaan ta iti paghabang ta. Ha? Ngam asikasuan ta pa'y nga umuna ti panagkasarta. Sakbay nga agdan nata. Sige nga rad. Sikat ti makamo, Tess. Rumbang laan data ti papananday ti adaga. Kastamot ti balay ni Nanang, Terry. Wala manang. Oray anyat aramidan dan. Awanan din na sakit abakrang ko. Wana, di orad kasardan no kasta ti kayat na. Uray ta intadan ni Nanang ti daga na kadata. Nalpasan ti kasarta, Tess. Oray nakasimsimple la akalaysa. Nakaragragsak tamay. Wan nga rod, ay na. Pati bado ta simple laeng. Nakabistida aklaeng. Kat nakapulo kamot, kan pantalon iti nangisit. Sana bale. Tinapatay. Naragsak tangang padpada. Wan matkit day. Iso na laeng, tasaan na din maray dagiti anak ko iti kasarta. Di dak ngamin kayat aparakan ka, Tess. Iso baybayan mo. Sana nga isudat ti panunutan. Tapno di ka ma-stress. Wan ingkamang kunday takan ni Apo Diyos. Isun ti makaam mo kadagiti anak ko. Kat ulit at agyaman manan kan ka, Jobit. Nakadungdungo ka unay kanyak. Agyaman na aktada ka amang ipatpatag kanyak. Nga uray iparu pala unay yung dagiti anak ko nga awan patag ko kadakwada. Adda ka amang pumpuno iti dayta. Ay-ayatan ka unay, Tess. Agyaman nakmat kan ka. Tadda ka amang ipatpatag kanyak. Amumot nga ulila ako na damang. Kahit nakaragragsa ka, tadimtang ka iti biyag ko, Tess. Nakasaganan dagiti deliver ta barbecue iti palengke, Jobet. O sige, tayo warkon. Tani, paumay ka nun, ti kinuntak ko apang iluganan ta. Ay na, kasapulan ta talagang tilugan nga usaran ta. Tapno mai-deliver ta dagiti lako ta. Iso atangay adamot tan urnong ta. Apay no gatangan tan jay laklako ni kasinsin mo kan kasigundamano alukan. Ay, kat siya man. Total, sigud mo't nga amok ti agmaneho. Pautangan nak ko mamanan, Terry. Ngamin, kasapulak ti kwarta. Awanan ti pagkatang ko iti agas ko. Kasanungay. Nagadun ti utang mo kanyak manang mina. Kasanungay ang makabayad ka. Ure alam ton ti tawid ko adaga no tsak makabayad ading. Kasta kuma talaga ti ibagak manang. Kat nasayata tasikan na mismo tinangibagay ti dayta. Nagadumat nga minan ti utang mo kanyak. Ure agkabsat ta. Agbayad ka. Tani, adamot pamilya. Naimbaglakan ka tagsuswerte ka iti nag-invest iti kwartam. Kunak ngamin nga ilakom matantida kam tatuladan na. Di mo mat kayat. O kita anak man. Inlakok amin adaga. Kat ini-invest ko iti dayja kumpanya. Kat ita, adan mawawat ko iti pinulan. Nga uray jak ag trabaho. Di ka ka din agsubli iti trabaho, maading. Saanan, nagbasit ti sweldo. May mayat ti ag-invest iti kwarta. Tag porsyento iti dakkel. Ay na, dandanin malpas ti balay ta, Jobet. Wala nga rod. Nagdiit. Tabasit mo tabalay. Dudwata mo't lang agnaid. Wala. Anaan mo may tidak kalabalay. Tinapatay. Ada pagyanan ta. Ay, naimbaglakit din. Tainig kanda tadag iti dadakkel mo iti pagpatakderan ta iti balay.
manang mina, inla ko kung tidagam, kat ini-invest ko matay. Ay na, sigurado at dakil tumanan titubo day jay. Juan, Terry, Pasensya kan. Ngam, dakil una yung tiutang mo kanyak. Napanamin iti agas mo. Ngam, di ka matlagim imbagan. mataya ko ni iti mabiit. Kat, kasano? Talaga ka di na kan sublian ti asawam? Awanan, andan sa bali a pamilya na. Ala, ijay pa lang balay ti pagnaadam. Tasabalin ti akin kukwa dito isular mo. Nanang, agyamanak, ta sinarong karandak. Una, nadamag ko ang masakit kagaya mo anak ko. Napayagan nanang. Naibos di sa nikwak, a pinagpapaagas ko. Ngamjak matlat ta agimbag. Anyan di kasta lang ang anak ko. Nakakaasikan. Pakawanandak ko mananang. Itala amariknak ti patigyo kas may nga ina. May iliwak unayan kada kayo. Ay na anak ko. Jakla yung pagarupa kas tagaya man tinagbambanagam. Pakawanan ako mano itaak lang ako may dito anak. Siyak tirumbang agkid daw iti pamakawan nanang. Kapoy tinagalas nga ugalik nga anak. Nanang, umayak man. Ay sumra ka anak ko. Umay ka. Nanang, agpagpakasya kada kayo. Pautangan na ko ma. Tawanan na pulos ti kwartak. Nais ka mamin ti urnong ko a kwartak, nanang. Anya. Tulungan na ko mananang. Nala, amom to numaminsan. Di ka basta agtalag iti asino man. Ngamen, adon dagiti manangal lilaw ita apanawan. Nanang, kapagawanan na ko ma. Mababain ako na yan ka na kayo. Kapagkonsensyaang. Kapoy titrato kini ka na kayo nga inak. Sana ka nagbalin sayat nga anak ka na kayo. Ipatpatag kayo, nanang. Ipatpatag ka mat, anak ko. Da kayo itiday di kabsat mo. Sana nagbaliw ti panang ipatag ko kada kayo. Biyang Titaw. Hello gagayam, naimbag nga oras yumanan. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti patangatang mi abaro nga episode. Kablawak man pa ni Ma'am Ima Santos, ni Imelda Valdez, Danilo Abok, kini Ma'am Florenda Gaspar. Intay nga ro dandagan ti episode 190. Dito'y drama tayo. Biyang Titaw. Mama, iso ni Janet. No biyak. Janet, iso ni Mama. Agmano ak nana. Ayak trabaho to'y nobya, Arnel. Sales lady Jemol, Mama. Anya, nasakit ulo, kaya't konti matulog. Arnel, di nagsakit tinan. Pasensya amla ko man ni Mama Janet. Kasdiya talaga ti ugali na. Prangkang agsasaw. Ngaman law adina kaya't, Arnel. Ala, di mo ni kaskaso ni Mama. Kasdiya na laang iti damo. Ngamin to nagbaybayag, mayat ton. Mama, itay pa di kay matagtagali ah. Di kay pa'y nakisango kada kami itinobyak anangan. Ay, napukaw ti ganas ko. Ada ka di problema, Mama? Adda, dakal ti problema kan ka. Ha? Professional ka. Nga maapay a sales lady ti nakirelasyonan. Ay atet ni Janet, Mama. Diyak kayat na diya babae aparakan ka. Sinaam na diya babae.
Tay padam a profesional ti pakirelasyon Mama, itla dingitag, no di kay mapatgan iti kayat yu ang mapasamag. Anya? Tatang, ikasal na ka na ni Arnel. Kasano ang makikasal ka nga ket no ko namait nga istrikto jay inana. Di nakakayata para iti anak na, ta profesional ti kayat na nga asawaan ti anak na. Apay, isukat ti masurutan, tatang. Ha? Saan nga iso ti mga asawa? Jay anak naman. Anak ko. Tangsit mat day abakat. Kunang madlan asino akabaknangan kan kapintasan ng sasao. Ha? Makapasuron? Anak ko, saan kumaakas ta ti panagsasaom? Madi ti agtangtangsit. Uray kas jay ti ugali ti agbali na katugagam. Pakita amlat na kumay ti nasayaat anak ko. No natangsit ti tao kanya, nakarkarupay ang natangsita. Ngam no nasingpat, ay kat nasingpat ak matang tatang. Ay na anak ko aya. Awan kastay na pakumbaba. Basta di mo ko matutupan ti ina ni Arnel anak ko. Respetuan ko malata. Depende iti sitwasyon day ta, tatang. Mama, dumanon tayo kuman. Takayat ko nga ikalaysa ni Janet. No kasta, talaga ay papilit mo ti kayat mo. Di nakdangdangganan nga inaman ako. Mama, ay ayatek na Janet. Kan may sa nasimpat. Sa mula maamam mo ti ugali ti may sa tao, no nagkabalay kayon. Ha? Ay, nagsayang laang anak ko. Professional ka. Nga masana professional ti asawaan. Anya langan ti sawan dagiti kakabagyan tayo. Dagiti gagayam kan makamamukan ka. Basta, kayat ko nga ikalaysa ni Janet, Mama. Please, dumanon tayo kuman. Ay, yakam mo. Ngam sabali tiriknak iti dayjay at Janet. Kasladyak mayasidag tiriknak kan ko anak. Mama, Pasensya ka ni ti kastoya panagsasaw. Ngam kasla at datang tangsit jay nobiang. nagbidot kayo iti atak, Mama. Nasimpet ni Janet. Patsek nga awan ti pagbabawyak no iso ti makagasat ko. Ay, ala, tangay porsigido ka amang ikasarkan ko na. Sige, makamu ka nga ron. Diyak ko makayat aparakan ka. Nga mawan ti maramida, no talaga nga iso ti ayatam anak ko. Adda ni Arnel kan ti inana anak ko. Inkaagmano iti inana Kasangsang da. Pagan anom ti mapan agmano-mano dita, no swamang tumadyang. Anak ko, saan kumamit akas ta ti ibagpagam Madi ti kasta. Inatinubium dayjay. Iso a respetuam kumamay. Ket iso, adda nga rod respeto na kanyak amanugang na. Alaman, di nagtupay kaya't apara iti anak na. Ha? Saan di saan? Malakit din. Inkasabten ti agbali na katugagam. Ha? Manjak! Jak kaya't ti mabainan. Urayot nga iso ti umuna nga umasidag kanyak. Janet, ani? Adda ka no ibaga ni Mama kadata. Ha? Anya dayta? Ita tanalpas kayo na nagkalaysa. Damagag man kan ka, Janet. Kaya't mo ka di nga ituloy iti panagadal mo. Di mat ko nam ang nagpatingga ka laang iti first year college. Uwan, mama. Kaya't mo ti agadal manan. Awan kwarta kapagadal ko, mama. Siya ti gastos para iti panagadal mo. Ti sweldo ti anak ko, iso ti gastos sa inyo nga gasawa. Katibat gastos sa nga gadal, siya ti makamo iti dayta. Ha? Kaya't mo tag eskwela manen, honey? Una, no kasta ti kayat yun, mama. Hanggang disidido ka, kaya't ko tay sigurado.
Ang mga nuwan kun kunam nga maagsardeng kanto lang ayam. Sayang lang ti gastos. Wan, mama. Interesado ah. Okay nga Rod. May bayat matlaang numakaadal ka, Janet. Sige, tag-enroll kang tungarutan. Ay, pasensya kayo, hindi pa nagsasaop no datuma. Aklo na, jak idi kanunungan ti relasyon nyo. Ngabita, aklo na kon, tani, nalpasan ti kalay sayo. At daditan, isa pasensya kay lakuman. No, at na ipagpakitak amadikan ka iti kalabas, Janet. Wan, mama. Awanan day chay. Ayos lang. Agyaman na. Ala Arnel, kuyugam to ni Janet ama panag-enroll, anak ko. Uwan, mama. Kumusta ti panag-atal mo, Janet? Nasayaan, mama. Manamnamak matla ka di panaggraduar mo into no may atawan, Janet. Wan, mama. Di ka matanagan. Makagraduara. Nasayaan nga ron. Kanuan gaya. Likli ka man di agpuyan. Tapno makatulong ka man iti trabaho dito ibalay balasang ko. Agpuy-puyat ka mat ngamin cellphone balasang ko. Sa iton mapuyatan ka. Nagladaw ka nga green. Pasaray ni Arnel pa ay taglablaban. Di ka mataglaban, balasan ko. Katamumat nga da trabaho dyan ako. Kat surwam di agdalos iti unang tibalay. Diyak kaya't tinawara akang balay. Di mo ko matagidaksan dagiti bagbaga. Tapamagbagalaang da ito'y. Takaslanak kamatan. Tasawa nakakat nga ron ti anak ko, Janet. Iso pang asim, tadi ka kumamasak-sakitan. Adda ka din ornong mo, Arnel. Adamat, honey. Apay ka di. Mabalin sa amatan amang ipatakder ta iti uray basit labalay na. Anya? Nagdakkel to'y balay ni mama apag nanaidan ta. Kaya't kunti lumasin, mabayinak ang makikabkabbalay iti inam. Ha? Masiputan amin agaraw dito balayo. Diyak kaya't tikas na. Iso ang lumasin tan. Agipatakder kan iti balay ta. Uray basit laang. Kasanungay ni mama. Awan kaduanan adi to'y balay. Problema nanday ta. Di mon problemaen, Arnel. Basta kaya't kunti lumasin. Period. Apay paylaan lumasin kayo, kat awan mat kadwak dito'y balay. Nasaysaya at madlaang nulumasin kami, mama. Tapno amumi dagiti awan kan adda kada kami. Ngam iho. Please, mama. Palubusan da kami kuman. Sana bali. Taumdas mat sigurong ti ornong ko para iti patagdal ko abalay mi. Uray basit abalay. Basta dapagyanan mi, mama. Anya. Happy graduation, Janet, honey. Agyaman na, kani. Kablawan na ka, Janet, iha. Agyaman na, mama. Abalayan, hagyaman kami kan kaga po iti panagtulong mo iti anak ko. Tapno makalpas iti panagkadal na. Awan na yaman na abalayan. Sayang mat nga min tinarugyan ni Janet a kurso. Katita, nakagraduaran ti anak mo. Wen nga raod, nagbiita naglabas ti aldaw. Sana napuputan ti aldaw. Nakalpas ti anak ko iti panagadal na. Ay kat na ulitag abalayan. Hagyaman akmanan ken ka. Awan na yaman na abalayan. Mami, mabantayo ka no di tabalay da lola. Tadi tatayo ka no nga dinner. Nagluto iti fried chicken. Di ka mapmapanlara. Ha? Apay manan ngay, mami. Nagimas ti si ni Lula. No fried chicken lang ang tikayat mo. Agluto ang parakan ka. Nalakaalutuan day ta.
Ijay kumayan ni Lola ti panganan tayo Saanan, tamasadutak amapan ijay. Asidaglaang matibalay na ditoy. Dito laang bangiro. Saan nga rudan? Saan kumaanatang kanti ulom si Kalara? Di nakpagpungtutan. Apay nga'y ati kay may idirapi, Lara apo. Saan na kami matapalubusan ni Mami, Lola? Anya, Ibagbaga na anauyong kakanukot saan mat. apo. Kunapoy ni Mami, jak ka na makipangpangan dito'y balayo. Ka, amo na ka dito yung umay mo dito'y ita. Saan, Lola? Naglibas Anya, apay nga'y, nagpakada ka kumaa. No agpakada ungtan nakmat. Ha, kasta ka di apo. Wan, Lola. Kan adupay adang iti bag nga ibagbaga na kanyak. May papankan ka, Lola. Apay aya aparitam ti anak ta ama pandita balay ni mama, hani. Kaya't nangarudmat ama kabanding ni Lola na. Kalpasan ti amin nga aramid na iti kalabas. Ayaban na tayo di kabalay na. Ha? Anya ba'y nararamid na? Di ka man matagin gidi, Arnel. Kanayon na nga ibaga idi, adinak kayat aparakan ka. Nulabsan dag sarita, kurang nalaabugan na kakaslamanok iti pamayan na. Janet, nabayagan day tapasamak. Mga barwanan tayo kuman. Kan may isa, inawat na kamatan ni mama kas manugang na. Simingpot matan kan ka. Kapilitan asumingpad na, taadan apo ko na kadata. Kan nakapsutan, iso akong disingpatan. Di mo kumamat pagsawan iti kasta ti inak, Janet. Inaklat tamat day jay. Iso ang masakit anak mo. Apay, asino tinapatpatagkan ka? Da kami iti anak mo, when mo jay swapang nga ina. Janet, nagbalbaliwan ni mama ko nakmay. Iso alipatom ko man tinapalabas, tanapalabas ang dayjay. Kat, apay sumat amin nga imbagak iti asawak tatang. Swapang mat at talaga day jay akatuganga. Nagbalbaliw mo tayo, anak ko. Ay na, kapilitan nga agbalbaliw taadan apo ko na. Namjak amo nupod no nagbalbaliwan. Ang mga no aging didilaan. Ay na, nagbalbaliw nga rudan. Di adala kong tatang, iso adinak basta maungtan day di akatuganga. Ha, labanak nalalaingak mo't lang ang iso. Jesus, sana nasaya ti kasta nga ibagbagam anak ko. Huray anya pa iti impakpakita ti katugangam ken ka iti kalabas. Di mo gurguraan, di ka agimulay ti sakit tinakam. Ta sana nasaya ti kasta. Tano sana gapukin niya balayan. Saan ka, anakalpas iti panagadal mo, anak ko? Awan kuma tinapinta sa trabaho mita. Ha, manumat la day di ana itulong na kanyak ngay. Nagbasit abanag tatang. Uy, Janet, my friend. Kitaan da ito'y oo. Ha, ala, tay nakanginin na cellphone day ta When friend. Apay, di ka umapal kanya. Ay, umabalak araw sa niyan, my friend. Tani, agsusukat dagiti cellphone mo. Kat pasig anak kanginin na. Kan oray jilugan mo, kabarbaro man na. Ay na, no ko nagtumot ngamin kan ka, sumali ka ba't iti Simmalyak Investment Company. Ay na, nagado kami nabimak ng ijay. Kasla maputang ngakmat ngamin, friend. Awan di rin mga pagbutngam. Gayam ko jakin kuko iti dayjay. Close friend ko. Rosalyn, Ay na, oray ang pagbagat ka dito opisina ng agtrab-trabaho, di kanto bumak ng akastoy. Tamanumat lat sweldo tayo dito ingay. Kinapudno na, agresign ako ni Timabii. anya? Wan, kat no kayat mo, sumurot ka matan kanya. Tasi ka ti may isang agbalin nga staff ti gayam ko. I-recommenda ka. Ha? Manungay ti swaldok ijay no bilang naan. Ay sus, ag-triple ti sweldom dito'y Janet. Anya? Wan, iso nga panunot kan.
Tamangan no makaalan iti sabali ti gayim ko. Ay, sige, tapag saritaan mi pa'y nga umuna iti asawak daytoy. Apay, open-minded ay di asawam iti kakasto yung abana. Ukwan, saan unay, friend? Ay na, no siyak ti si kasaanan. Di mo niyo man kan kwa na daytan. Tama nga nulapdan na kalahaan. Ay, manan niya. Sige, maamwam to ti desisyon ko inton bigan, Rosalyn. Gusto ni Rosalyn akatrabakwak. Kaanong tupay abumak nang nagyak pumanaw iti trabaho niya. Saan nakmat siguro alukwan, takatrabakwak man. Kan gayim na ti akin kukwa iti dayjay akumpanya. Nay, Janet, umay kagita na. Rabiin, anyat pampanunod maya, nakatugaw ka madlatan dito'y kama. Arnel, kaya't ko kumatag negosyo. Tapno adda pangalaan ta iti extra income ta. Ha? Anya ang negosyo? Adda ilakla ko tigayim ko ang nalawa apigari iti probinsya. Gatangan ta kuma. Tauray man ang danta iti mga sikaso kadag iti matarakan ababoy. Napintas day ta na panunod mo Uwan, tapno adda pangalaan ta iti extra income ta. Ngam di parikot, ang mga nukurang ti ornong ko. Bumulod ta pa'y lakin ni mama Ayaw na niya. Sige, bayam, takasaritak to ni mama. O anya, naragsak ka ka di, Janet? Umuna nga payout mo ita. Ala, agpay sugayam at talaga. Saan gayam maiskam da ito Saan mata talaga? Kat anya ngay, agpauting ka na, tanaalang munti umuna payout mo. Dakkel ti payout mo tadakkel ti invest mo aporta. Kwartami at anlo kada katugangat da ito Urnong mi kinilakay ko, kan urnong ni mama. Di daan mo adito'y tinangipan na iti kwarta. Nala, sana bale. Ta safe ti kwarta tayo dito Sige nga ron, rumor tayo. Agawting tayo, friend. Siyak ti sagot. Agsasarunuman kan ti outing di asawa, Marnel. Kanayon di post na iti social media. Wen mama, bye-bye aklatan tapno marelax mo Kat, kumusta mo ti trabaho na? Okay lang tamat mama. Kat, ti magbaga na agatangan niyo apikari. Kumusta? Nagatang yun? Saan pa'y mama? Kanayon ka nung amin ti biyahe di akin kupa. Iso asaan da nga agtumpong iti oras iti asawa. Anya? Kat, di kwarta nga Imbang ko kanupay lang ni Janet, mama. Apay nga kakaribuso dagiti tattao di tiruar ti opisina. Diyak makontak ti gayem ko, Janet. Manual daw na sana ng lukat ti opisina. Uy nga ron, napanan ti best friend mo. Diyakan mo. Adamang ibagbaga nag-abroad ka nun. Anya, saan na namang lugat? Kasanin ti kwarta tayo. Diyak na ron mo, Janet. Kung dakam atigayam mo, Janet, dakgal agat at ti kwarta dito akumpanya. Kat oray siyang mata. Sigalaan nga yan. Dakdakkel ti kwartak dito yung apsika. Kasanin ti kwarta? Basol mo da ito, no? Saan ang maisubli ti kwarta, Rosalyn? Agkalnakaman mo, Janet. Papi nga siyak ti papasulang. Kat saan mata siyak ti manager dito'y? Una, ngam sika tinangawis kanya mag-invest iti dakgal a kwarta. Wan! Ngam saan ka pinuwersa? Iso di kag papasol. Tagpada talabig ti ma, Janet. Kaya't mo asawan. Inulbutan na kami kini mama, Janet. Sorry, Arnel. Saan asinsinan a kwarta dayjay? Dakkel agatad din nalam a kwarta. Pagkawanan na ko, Arnel. Kasanupay nga rod itan. Awanan ati kwarta tayo. Pati ti kwarta ni mama. Diyak ninamnama akas ti mapasama, Arnel. Iso pagkawanan na ko, Awan lata, Arnel. Mama, diyak naawat iti trabaho. Mas priority dagiti upuping siyak nga aplikante. Ay ket di mo pilitin ati aga pala iti trabaho. O talagang awanan ti mga watan ka. Agtagibalay ka langan.
Tasaklatan tag trabaho. Mababain na kun kada kayo kini mama. Ado ti utang ko kada kayo kini mama. Pakawanan da ko ma. Nangrunakan ka mama. Sorry ka po iti panang tangtangsit ko kan ka iti kan labas. Ay, agyaba na tanauray kumadlaangan ti panagpakumpabang Janet. Kinapudno na dayta ti tartari kakayakan ka. Tamanipod na kaadal ka. Simmabalin ti ugalim. Ngimaton ti purwam. Taol ti mo anak mo. Ipaidam mon kanya. Pakamanendak ko mama. Aklo na tagitabindot ko. Sorry talaga. Ala, mapakawan ka, Janet. Katsapay kumata di mon ulitan dinarawit mo. Anya ngay ngaron, agsubli ka manan ngag tagibalay. Ako nambat amarigatan ka na makastrag iti trabaho. Kat pasensya ka mat, no pinakitaan ka iti sana nasaya at iti damo. Ngam idilang dayjay, tanagbabawiak mat dagiti. Babaan iti panangpadal ko kan ka. Isu na lang, tasinayang mo dagita nga oportunidad adimtengken ka, Janet. No na nga to ti purwam, awan na saya at apagtungpalam. Ngam no napakumbaba ka, ni Apo Diyos timang bindisyon kan ka. Bueno gagayam, di tanti nagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Everyone, welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, kaya't kumampay tagiyaman kada kayo, iti kanayo na panang supsupur tayo, kadag iti uploads, kandito YouTube channel tayo, papagaya. Salamat kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay tupulos mauma. Kablawan tay mampay ni Ma'am Imelda Cabang, ni Leonora Bautista, kani Al Kathleen Umayas. Intay nga ro dandagan ti episode 192. Dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Nagturo kami di rabi, Leia. Iji balay da Mariel agayam ko, tatang. Ulbod, nagkapuwa ki balay da Mariel. Kat imbaga na nga awan kay Jay. Kwa. Nagturugam iti rabi ikunak. Ije balay tinubyom, ha? Uwan, tatang. Inya. Ikan-kansan. Sige ha. Padasan nyo di mang kabil kanyak, tay darong kayo, tatang. Blaglagi pa nyo, babayak. Kat minor di dadak pay lang. Mabalod kayo no kabilanda. Ipabalod kayo. Aniya, una yung di kasta pa nagsasaom, Leia. Kasla di nakpaikab kabilanganan nga amam. Gapot na didak maawatan nga anak yu, tatang. Di yung mat namin itad di pagragsaka. Ipaitam yu dayan tiragsak ko. Anyan, talaga nga ipaidam mi no ang mumia pa kay sagmakam. Imubumingan ka, yung asawa ti aday ti panunot mo. Andan do pa 15 years old na nakiasawan. Siya tulakit din na 17 ti taon nan. Ag-eskwela ka pa yung muna. Baybay ang pailaan day ta asawa. Pinalubusan da ka na maki-boyfriend. Taagpilit ka matgamin. Ngamno day ta asawa, saan pa'y amabalin? Basta makiasawa akong tatang. Agdan na kamin ka ni Alden. Mayat kayo man no saan. Ang mga napagsinaan data, Leia. Saan? Siya ti matumpal. Saan nga isuda? Naimbagkan ka at awan dagiti dadakkel mo ang makibibiyangkan ka. Wan taday di abroad.
Nawayaak dito Tama aramid ko amin na kayat ko. Naimbag ka pa'y, Alden. Basta pauitan dak iti kwartak, ayusan. Kahit, kasano, di ka nagawid iti balayo. Tama nga no di da kan palubusan arumwar dananang kantatang mo. Pagyanak nga rodan nga'y. Dito'y balay niya. Awan ka duwak dito'y Leia. Sige, alaag nga rodan dagiti kawis ko. Tagdan natan, Alden. Apay dagita kawas mo, Leia. Pumanaw akong dito'y balay nanang. Agdan na kaming kanya, Alden. Anya, amom ka diti bagbagam. Nagubingan kayo pa'y laang agdan na kayon. Kan kasanon ti panagadal mo, anak ko. Agtuloy aklata. Di kay mandanagan. Ituloy ko ti agiskwela. Makaturpo sa kiti panagadal ko nga uray maki-asawa kon. Isublim dagiti kawas mo iti kabinet mo, anak ko. Saan ko maanatang kanti ulan? Nanang itad yung ti wayawayak tabalasang akon. Agadal ka pa'y. Inton makalpas ka iti panagadal mo. Samon to aramidan ti kay kayak mo. Basta siyak ti matungpal. Inyan anak dakpay lang amin no di yung matitag ti pagragsaka. Leia! Rabiin, adi bakit? Maturutan. Gusto tayo na panagsangsangit mo. Apay akas jay ti anak ta. Saan tamat anak kurang anang bagbagakan ko na. Pinadakkel ta babaan iti nasaya at asursuro. Nga mapay akas jay tararamiden na. Na-impluensya ni Jay Nubio na. Manipod na gayan ayat dakin ni Alden. Nagbaliwan ti ugali ti anak ta. Kasanoon ti panagadal na. Mala, maturog tan. Tasukunin ta intun bigas. Leia, agawin tayo nanak ko. Diyak kaya't nanang. Saan na nakaturturog ti na may dirabi. Gapo iti kapapanunot na ken ka, Leia. Basta diyak kayat. Baybay antak ko man. Di kay mandanagan. Awan ta ka sa mapasamak kanyak iti puder ti nobyo. Ayan ni Alden, takasaritak man. Apay tata, anya ti bagayo kanya? Alden, yawid mi ti anak mi. Ubing kayo pa'y. Apay, kabailan yun ti agpamilya? Nileya ti pangibagaan nyo iti dayta. Sangkit di asyak tata. No anya ti pangadeng na. Iso ti masurot. Basta siya. Pasurot taklaan iti anyaman na desisyon na. Basta ditoy akon balay dalden nga agnaag tatang. Sa anak nga agbisin ditoy. Taday jabrod da mamakan papana. Binulan apaw itan da ni Alden iti kwartana. Anak, agpagpakaasi kami kan ka. Denggan na kami kumaiti amam. Ubing kayo pa'y kini Alden. Agadal kayo kumapay anak ko. Diyak nga rod kaya atin dag-eskwela. Basta duta kon. Basta makidan na akon kan ni Alden. Siyak tagpakpakaasi kada kayo nanang, tatang. Itad yung kumantiwaya-wayak. Dakkel akon. Balasang akon. Kabawila akon ti maisina kada kayo. Leia, agpili ka. Siyak, wano dagiti datakkel mo. Kat si ka syempre. Si ka nga rodan ti pinili. Agbiagak nga uray awan dagiti dadakkel ko. Basta daka iti biyag ko. Ang yaman ak Leia. Talaga gayam anapatagakan ka. Unay-unay Alden. Si ka ti biyag ko. Si ka ti amin ko. Lumapukaw ka iti biyag ko. Nasaysaya at lang mapukaw akong dito'y lubong. Ngamin, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat unay-unay, Leia. Mangan kan ali. Di ka man nangan itay agsapan. Intasukunan ti anak ta, mani. Namin adon nga inaramid taday ta. Ngam natangkan ti ulo na. Awan mabalinta. Mani. Namin ano abinagbaganta. Ngam awan denggin na. Tumangsit pa yan. Iso abay bayam. Palugodam iti kayat na nga aramidan. Kasanulaan ti masakbayan ti anak ta. Nupilitan tang agawid.
Ang mga ano niya ti aramidan na. Ang mga ano dakdakas pa iti mapasamak. Mani, Saan taan nagkurang anang bagbagaken ko, ana? Inaramid tan ti pagrebengan ta, kas datakil na. Iso ang makaamong aruden iti biyag na. Kas jeti kayat nang aramidan. Awan ti maaramidan ta. Basta bayabayin talatan, nga uray awanen iti puderta ti anak ta, bakit? Papa na Alden, At daw ting may agbabarkada. umayak man Anya? Nang pasig kami ang lalaking agkukuyog. Agbati ka na. Basta umayak. Di ka mapmapano di nakikuyog, Alden. Anya? O sige nga Rod. Sumurot ka, Leia. O sige, karatwa. Agsiyat tayo lang. Tado pa'y tinagatang arak. Alden, gusto, nabartakan. Agawin takitin. Maburburing ak dito yan. Siyak lang di saan nga umininom. Oh, di uminom ka, mait no kayat mo. Adoy, uminom ka, honey. Ha? Okay lang kan uminom iti arak, Alden. Wan, basta ka doon na kayos lang. Ala, agsyat ka man, Leia. Alden, papanamanan. Agay ayag ti barkadak. Ada pa panan mi. Mabartag kan tuman na sumangbutan. Di kan mapan. Saan na mabaling? Saan na naragsak ti tropa mi? No adda absent ka na kami. Masikuga kon. Ngam panaw-panawan nakpay dito balay. Mabiitak lang. Lumayak ba't nga ruda? Anya? Basta sumurutak din ka no kung naksumurutak, Alden. lakay, agrubat ka. Indaray da iti ospital di anak ta. Anya? Ne, apay ka no? Naidaras sabot di pa naganak na. Dalas tayin takitaan di anak ta. Sige, mabit lang nga ron. Tagsukat at bit. Agyaman ka ta nasalun at kayong agpadpada iti anak mo, Leia. Nanang, Uray basikog ka, agpuypuyat ka. Takasano, surot-surot ka iti asawam iti saginuman a papanan na. amangan namin no mapanagbabae. Isa ang masapul abantayak ti asawak, nanang. Anya, itataadan anak mo, agtalinaad ka lang iti balayo. Di kan ruar-arwar. Nanang, Asikaswam anaimbag ti anak mo, anak ko. O, aday ta. Napaturog kon ti anak ta, Leia. sige, ipaigda mo ni takrib na. Wen. Aday ta. Mapanak matan. Ni, papanamanan ka trabiin. Pagbigyak ti barkadak. Tapno saan nga pasugnod. Kasangay na nga minita. Alden, awan ka duwami ka ni baby dito balay. Di na kami kumapanawan. Mabiitak lang mo. Agsubliak matla dagos. Di kan mapan. Di nakpagpungtutan, Alden. Apay ayakas ta ka, Leia. Tikayat mo. Bambantayan na kakanayon. Tikayat mo. Adaak lang itisibay mo. Palubusan lakmat ang makaaliwaksay. Apay, tapno nawaya kang agbabae, kasta? Awan babaik. Mapanakon. Naipilit mo tinumar, sumurot kami, iti anak ta. Anya? Sana nasaya atir aramidin yung agasawa, Leia. Agrabrabi kayo amapan makininom kadagiti barkada yo. Akadwayo ti anak yo. Pati ti anak yo. May ramraman ang mapuypuyatan. Addan anak mo, Leia. Saan ka nabalasang? Iso nga'y jamon ti mapan makininom. Apay, ayaman nakibiyang kayo, tatang. Kat saan kami mat nagdawdawat, iti kanan mikada kayo.
Saan kumanat ang kanti ulom, Leia? Ipagbagami lang tirumbang nga aramidin nyo. Takaasi ti anak yo. Amo mi tararamidan mi tatang. At na kami kanal din. Saan na da kayo timang pakpakan kada kami? Tadagiti tadakkel na din timang magto diti kwartami. Ha? Iso di da kami kuman pakibibiyangan. Talaga asukir da nga anak mo. Di na kaya ti mabagbagaan. Ay, at dapay kit din ating mangsit. Idinakidan ng kini Alden. Pagkarit na ti kinabak nang tinakay kamangan na. Kaslaawanin apulos ti kasapulan na kadata adadakkel na itikas niya pa nagsasauna. Ala, baybay amon na kay. Tapno saan nagsakit tinakam mo. Iwak simon a panunutan ti madi nga ugali ti anak ta. Ikararagan talaan ng ida, agraman ti apo ko ta. Alden, mangalan taman iti katulong ta dito'y balay. Marigata na ka mga iwan kini baby. Ha? Sige. Taibagak ka da mamakan, papa. Umanugot da nga ta. Wen, apay kit dinasaan. May salasaok ka da mamakan, papa. Wen adagos ka da kwada. Di takpay pinaaya pulos. Ta ipatpatagdak nga anak da. Sige nga Rod. Ipakita ta ka nagiti dadakkel ko. Anapintas lat ti panagbiag ta. Tapno saan da tatagtagibasitan. Ipakita ta akabalan ta ti manangdan iti agbalin akatulong ta. Oh, adoy. Imported a dilataken sabsabon dagita nanang. Impawit da mamaken pa pamanipod abroad. Ha? Adoy, ikan kayo iti bagyo. Nanginaabag dayta. Nagapumat lay abroad. Kaya't kung ay panagnag kada kayo nga awan na pulos pa nagbabawi ka na kay asawa iti nasapa. Kas makita yumat, napintas ti biyag mi nga gasawa. May ranod kayo pa kitdiya, kada may itad mi kada kayo. Wen, ngam na saysaya at kumamat laeng. Lumakaturpos kayo iti panaghatal yu anak ko. Uray saan kami ang makaadal tabak ng dal din. Ado di sa likwada. Talon dagiti anak ta Alden. Nga maging kaita na bisyo kalat ta. Leia, rugyan na ka di man na sermonan. Among matadyak kayat ti masersermonan. Di takto pa'y kabagalan na sermonan dagiti dadakkel ko. Sikan tulakid din. Kaano nga rin ti pa nagkasarta? Anyat ko na damamakan papa. Sanda pa'y kano ang makaawid. Makumikom da abroad. Agkasarta lang ta na nga uray awanda. Anya, sana mabalin na. Masapul nga dadamamakan papa iti kaaldawan ti kasar ko. Kaano nga rin nga gawid da? Diyakan mo tawan pa'y matibagbagada. O sige, mapanakon. Papanam, inaldaw larumwar ka. At dalamapan ko gatangan ni Plaza. Marabian ka manan. Wano saan, parbangon tumanan nga agawid kan. Anya ko numarabianak. Sa anak mo't nga kurkurang kada kayo It-ited ko amin nakasapulan nyo. Iso adi ka kung direklamo na Nagbaliwan ti ugalim. Saan ka nakasidia nakasingsingpad kanyak? Kaslasanan nga asawa ti pangibilbilangam kanyak Alden. Adula amin nga ipagpagam. Sige, mapanakon. Umay kami man makiturog ka dagiti anak ko dito balayo nanang. Ay katuan anak ko. Nasaya at matay pasyar mo dagiti apo ko me. Apay adiyo kadwa ni Alden nga Sana nagawid di Dirabi Iso di ka matagawid dita. Masurunak. Uraya kasukunan na kami kadagiti anak ko. Apay, napanan na aya. Diyak mo nanang. Kanayo na marabyan. No sita, siya tiapaan na. Iso masurunak. Agawid kaming kadagiti ubing tatang. Ne, kung nagmanurayam ni Alden amang sukon kada kayo dito Jakbot nga rin maurayan tatang. Iso nga agawid kami manlangan. Bala. Ipasyar mo tumanan dagiti ubing dito'y balay.
Samo mo't lay pasyar ita ditoy. No agpasugnod ka iti asawa. Sige, mapan kami, tatang. Sino ka? Apay nga da ka dito balay mi. Siya ti asawa ni Alden. Sigan, asino kan? Anya? Anay ko. Di nakpadpadasan si kababay. Nauray pa si Kugang. Kabagalak ti makiginugal kan ka. Pangasim laya. Di ka giskandalo ditoy. Pumanaw kayon, kadagiti ubing. Apay apapanawan na kami. Apay nagisangpot kay ti babae dito balay. Nadingitag. Ngam ni siyaw iti ayatag. Kat iso ti kalaysak iti kabitan na panawan. Masapol amay kasarkon. Sakbay di panagpas ngay na. Anya? Awanan kay ti bayin. Kalpasan ti ato pa nagsagsakripasyo kiti dandam. Kastilaan ti suman mo. Apay anaarapin mo ti kastilaan niya kalden. Nadingitag. Nga maklunan tatigasat na. Saan adata tinaituding para ilitong galmaysa? Di mo mabalin nga ipilit ti bagim. Ta saan ta nagkalaysa? Ken kang ronaan ti amin? Saan kan nga ayatan? O anya, naisagana mo dagiti balon dagiti uping ama pa nag-eskwela, anak ko. Wala na. Sige, taitulod mi idan ije pagadalan da. Bagay. Ayaw ako nagiti ako ko ta. Malataw da, hindi pagkadalan da. Wan, lakay! Nanang. Papay Leia, papay nga inarakop na kanak ko. Pagawanan na ko man. Imbagbaga kiti kan labas nga awanan di masapol ko ka na kayo kanitatan. Ngam nang bindutak. Kasapulan kayo gayam. Nangro na itatamay sa ako na single ma'am. Na kayo matlagayam di pagkamangag. Isa pagawanan na ko ma'am. Ala, lipata mo na ita anak ko. Anya nga runay. Di mo mabalin nga ipilit ti bagim iti lalaki asanin ang mga yatkan ka. Sana balay, tasuportado matlatan ni Alden dagiti anak yo. Nga uray atan sa bali a pamilyana. Ay, walang kaya bagay. Wala daw ang nagiti ako ko ta. Pagawanan na ko ma'am. Ang yaman nakiti kinadunguyo ka nagiti ang pukuyo. Nagbalina ka sukir ka na kayo. Tinantangsitan kayo ngam na kayo matlagayam di makatulong ka na ita. Tawanan ako. Mala, hustol. Di ka nagsangit. Patat ganda ka. Isa nga ore niya ba'y tinararamid mo iti kalabas? Mapakawanta ka lata, anak ko. Tinapateg na amiris mo dagiti bidod mo. Kagleksyon kan kadayta, anak ko. Natangsit ka, kadagiti dadakkel mo, lakamam to ti panagrigat mo. Iso respetuam idatap na agbalin to na baligi ti biyag mo. Bueno gagayem, di tan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Welcome again to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sa balimanan, apagadalan ang drama, wano episode, di sagot mi ita kada kayo. Ngam sakmay na, hello mampay kada Jazz de la Cruz, Rita Angel Vlog, Baby Official, Geraldine Larocco, kanin Noime Santos. Intay nga ro dandagan ti episode 188.
dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Ara, sabong, para ken ka. Sa anak pa'y laan na tay. Sagsagutan na kon iti sabong. Ne, sana nga. Diyak ka sa pulan day ta sabong. Ijay sementeryo ti pangipanam iti day ta sabong. Kababain ti kastangar aramidem ara. Anyala ang ti sawan ni Loreto iti kasti nga inaramid mo. Uray mat asino a babae adi adal akas kanyak ananang. Imposible adi ang pungtot iti kasti a klase ti lalaki. No di mo kayat ni Loreto kasaritam iti nasayaat. Sana kas tabas bastusam kitin di tao, ara. Mangibabayin kay ti kastang aramid mo. Oh, gisikan ti makiasawa kan kuanan no kayat mo manang milita. Ha? Huston, ikataman ti kasta nga ugalim. Natangsit ka sumungsungbat ara. Saan anasaya at ti kasta nga ugalim? Makapasurun kayo mat namin. Isakit yun lang unay day di nga agtataho. Di adala. Nga may sila nga agtataho ti pakiasawaak. Yaks! Never! Ara! Ay ba man ni Loreto, tagumatang ta iti taho ala ko na ara. Makapangpanganak ka. Sikan ati mga yab no kayat mo. Yak! Makabakbak kwalat mo siya. Makapadurman lang arudin jay lako na. Pati jay aglak-lako kadiri. Yak! No di mo kayat sanaan. Di kan sumanao di ta ara. Anya ka kadi. Loreto! Tahuman ditoy! Naimbag man, ta di mo pa yung malagip tagawi di jay lugar yo, Loreto. Na-enjoy mo samat ng tinagbakasyon dito yung lugar mi. Di nakpay ngamin palubusan ti ulitig ko. Tawan ti kadwana. No, sumangpet ti anak nang agapo iya abroad. Sa akto ka no agawi di ti lugar mi, Milita. Kasta ka di? Ay well, ada ka din aning mo. Ay, ada. Nagpupok iti silid na. Di matlarong warday dyan no ayabak. Kasta ka di? Pakitig mong tumalakin kuanan da ito'y Milita. Nabalkot mata regalo. Loreto, panagkunak. Sabda nga mo na pagdadatunan si kabsat ko. Kababain ngamin unay kan. Bastusan na ka ngamin unay yan. Okay lang, Milita. Amok ang mawatan na tumutlaan ni Ara. Amang ano italaan da jay. Masursuro naktumot la siguro nga ayaten. Ay, da kamin ti mababain. Gapoy ti aramidan ni Ara. Pasensya amla ko man ti kabsat ko, ha? Well, awan problema iti dayta. Basta pakidanon la kuman king kuana ngay ayataklat ta. Mauray kas jay ti kinasuplada na, ha? Nagluko ka, Nara? Apay na naimbol lang regalo ni Loreto kan ka. Ibasurak tupay. Di ka man nagkasta-kasta. Nagrigrigatan na lakid di ginatang daytoy. Tano dyan agbidot. Tangingina na magic pino daytoy. Ay na, jak pagtatak ko nan ti regalo ti may isang agtatahumanang. Sikan ati mangiduling iti day tano kayat mo. Agayat launay ni Loreto kan ka. Kasta ti kunana kanyak. Ha? Di mo man isang kaulit na ibagaday tang manang Melita. Masurunak, madadaan lang ang daldaw ko. Adda ni Loreto. Sarungkaran nakakanaw. Sangwam ka day. Saan? Anya kumaaga po asang wangan? Jak tagan ano nanang. Uray, tadamot ni manang Melita ang kasarsarita na. Ara, amom, dayawak man ti kinasimpot ni Loreto, anak ko. Nadayaw abaro, nagagut, ken madlaw anatak ng alalaki. Ni manang lako mga minan ti Arman na saan kat asyak. Feeling mat namin day ta alalaki. Nagadong Arman na siyak pay laang. Ha? Amo na kumamat ang ibagay ti kinatao na iti Arman na. Kay pada na kuma-vendor laang saan kat asyak anakaturpos iti koleyo. Nalabos day taaki naman nagtagibasit mo, Ara. Pudno anakadal ka. Ngamsaan ka mat aboard pasar.
kasano ang makatrabaho ka? Wen ka di kay madanagan. Agday kak tumanan iti board exam. Patyak ang makapasa akton nanang. Ala, sumrat ka man Pasensya ka na. Tanailit na ang silad nga ababana. Okay lang. Sana ka matanarati, ha? No, kasta. Agmay-may saka lang dito dagos mo. What, mani? Kasta ka rin. Ara, I love you. Mani, ang mga numailawan ta. Anya ko ma, ikasar ka man. Di ka baybayan, Ara. I love you, Ara. I love you too, mani. I love you. Andahat mo na, Ara. Ay na, namiss ka unay, mani. May saan daw lasaan ta nagkita. Nung kailiw ka unay yan. Isumarap niya yung mayak. Tamo akailan ng una yan. Alam, irikap mo darang stiri daw. Tamangan mo da makakita ka tata. Anya kumanod na makakita ka data. Agpada tamat asing ka. Kwa, among matang dagiti ng tao. Nalaing na ang jismis no da makita ta. Diyak kaya ta jismisan da ta, Ara. Paturog ka kadiditi dagos ka ita. Saan? Tanda pera may dagiti balay. Ay, kunak no makaduha ka ita, Arabi. Di ka matanagan. Tayong nagasawa tan. San tanto nga agsinsina? Agkoy-koyog tanto ka na yun. Sa bagay matketian. Amon, diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Ngamin, padak a professional tinagbalin anobyo. Kan, agbalin to nga asawa. No kasano ti kinaragsak mo? Nakarakalo pa lang niya, Kara. Ngamin, kasyan ka tinagbali ng nobyak. Di nak tumatay sukat iti sa bali. Apay ko mga aramidok ti kasta. Ay ayaten, Kara. Iso adyak maraming ti bagbagam. Sumbata mo na, mani, please. Oh, apay nga ta, di na sumbatan ti cellphone na. Nakaturong nga ta. Nabati na nga ta ti cellphone na. Wanuan niya. Ha? Out of coverage mo din. Idayal ko man na. Awan na talaga. Naidapan ti cellphone na. Apay nga ta. Kuna na ngamin ako yugan na ngagawid iti balay. Tanalpasan ti review mi. Apay nga tan. Talaga nga awanan. Hindi nakrep-replyan ni Manny. In-text ko pa ikan ko na ngagkita kami dito yung terminal ti boss. Ngamawan dito ay. Apay nga tan. Ay niya taramida. Ara! Ara! Yaman ak Manny. Kunak lang na linipat na ko. Thank you. Pasensya ka na. Makumay ko man kami. Tado ti dimtang na sa ilim eh. Kasta ka di. Kasano? Agawid na kita. Sumurot ka di kanya. I'm sorry. Awal namin kadua ni Mama ang mga sikaso ka lagi ti sa ilim eh. Into namin sa bigat ti awid na. Kasta ka di. Sumarunok to lang, okay? Among nga ti pang surutang kanya. Nalakalaing day tara. Nalakatag sabong. Basta itid mo kanyak ta-address mo ha. Tamapanak to no makaawid dagiti sa ilim eh. Okay? O sige. Umawag kan to ha. Well, Ara. Promise. I love you. I love you too. Purayak ti umay mo iti lugar mi ha. Tayam amo ka kadagiti dadakkel ko kanti kapsat ko. Lukas na. Kanayon lata dito'y balay dayjay nga agtataho. Nga oray idi awanak nanang. Wen tamo mat asuki na ni manang mo itilako na at ako. Isuda ati kanayon nga agsarsarita.
Tiket di ko na siya tigagara na. Ngamalas na, tadan ay ayatak. Ha? Anyat kayat mo asawan. At danobyo. Wala nang, padakmat na a professional. Anya. O sige na nang, tain nakagload at daawaga. Ha? Sika? Apay, anyat gagaram? Kuha. Agpasyarak kumara. Sorry, nga makiasawa akong iti mabit. At nobyo, Loreto, iso asar dengan nakon. Mabalin? Oh, Loreto! Sumunod ka! Umay ka! Thank you, Melita. Ala, panawan na kami ka ni Loreto diti sa alas ara. Ada na pa pagsaritaan mi. Ara, anyat mapaspasamakan ka. Itay pa'y naparbangon abakwar ka abakwar. Apa yan? Masikugak na nang. Agduan na bulan tinawag. Anya? Masikog ka? Nakaalaam iti sikog mo. Ni Manny, professional matlakas kanyak na nang. Namamo kigay syudad. Kat ayan na nga rutan. Inawagamon, imbagam ti kasasad mo. In-text ko, awan sumpat na. Anya, kat kasano nga rut itan, mapantay di syudad, tainta sa pulan ti bagbagam anobyom. Kuha na nang, diyak ka muna sa din ay syudad ti balayda. Diyak pa'y katamo no balayda, wano agababang dalaang. Anya, ay sus, kasano nga rut taitan, anak ko. Le, at dan sa Jacob sa tuwa nagkapoy jay ini. Kadwa naman ni Loreto adimtang nanang. Nagkapunda nga ta. Kan, apay anak kuyog da. Nanang, aday pud no umikan ni Loreto. Loreto, si kanti mangibag ka. Nana. Agayan ayat kaming ni Melita. Oo, nanang. Nabayagan nga da nagkinaawatan mi. Inlimit mi lang gada kayo ti relasyon mi. Ang saan kami pa lang agkasarita. Ngamin, lupasan ka no pa ni Loreto ti may sa semestre ti kolehiyo. Adi na nailupas. Apa man na makagradwar, isuntun ti pa nagkasarmi. Lukasta, nagadal ka idi iti kolehiyo, barok. Uwan, Nana. Ngamjak na ilipas, ta nagsakit idi ti inak. Iso ano gurunungak iti pagtuloy ko nga gadal. May salaang bitkit di a semestren, Kat apaman ang makagradwar, ikasar kuntun ti anak yo, Nana. Nakapasngay kan ara. Nga maging gayta. Di pa nagpakpakita apulos ti nobyong. Makumikong mamin manang. Di nalamay sa paran ti may sangal daw pa ng sarong karno kada kayo iti anak mo. May tumit lang ang dayjay manang. Ay kat, sapay la ko mga rod, ara. Happy graduation, honey! Agyaman ak Melita, ni sikat ti may isang inspirasyon ko. Iso nakaturpusak. Ay ayatan ka. Ay ayatan ka mat, honey. Dawatin tayo ti Diyos. Asapay la kuma. Ta maipasak ti board exam. Kat maadaan na kadagos iti trabaho. Well, Loreto, kan amo ka kabailang dayta. Makapasakan to, honey.
Oh, apay ngagsangsangit ka, Ara. Anyat mapaspasamakan ka. Nanang, jak manin nakapasa iti board exam. Anya, awanin tinamnama. Maudin da di ang chance ko nga exam para iti board. Ngamtsak matlat na ipasa. Kasano pa itan, nanang. Anyan, anak ko. Ala, talaga siguro asaan mo agasat. Sana bale, ta makasapol kan tupay magsiguro iti trabahom. Nga oray saan ka aboard passer. Ti may sapay apagsangitag. Ti ama ti anak ko. Linipat na ko. Diyak mo ti pang sapulakan ko na ijay syudad, nanang. Kasano kami paitan, nanang. Ala, agrobot ka. Tainta sa pulan tinobyom. Kuyugan ka, anak ko. Sige man nga rod, nanang. Dito'y idit na ayaw yung may kinimani, nanang. Ngamtsak ka muna sa dino abanda ti balay da dito. Agdamag ta kadagiti tattao dito, anak ko. Di aglakla ko iti barbecue. Agdamag taken ko na. Wala nang. Excuse me, kabsat. Mabalin ti agdamag. Anya day chay, kabsat. Amamuyo ka di daytoy atao. Daytoy tiladawan na. Mani tinagan na. Nay, apay. Adda ka di mo't atraso ni Mani kada kayo, kabsat. Ay kwa. Adala ko man napatag nga ibagamikan kwa na, kabsat. Ay nakabsat, nakabalo din. Natiliwan ngamin nga gararamat, ka naglaklako iti may parit nga agas. Iso nga'y baludan. Anya? Kasta ay sige kabsat, agyaman kami. Agawit tayo, nanang. Anyan. Una yun, agasgasat yu iti apo ko, anak ko. Anyat kayat mo, ayamat. Di mo mat kayat ang gatas. Ay, tungtun na katalagan. Tanta anak mo. Awan ang uday na ara. Kasano, nakamangmangin. Di namat nga rin kayat ang gatas. Nabanog ako na mga salsalagan ko, anak. Nalala, sublatan ka mangisala ka ni baby. Oh my God, baby. Gusto mo. Di si Marda nga nagsangit. Ay, umanungad kan tumat. Siyempre, makintut yung anak mo. Apay nga ang tamaya. Manungal dawan nga umanungad ka, ara. Pasensya kayon, manang. Yung aborido at ngamin. Awanan paggatang ko iti gatas ni anak ko. Tawan mo't ni ama na amang suporta ko maganwan. Noon yaman di ka sa pulam. Ibagam kada kami kaninana. Sigdadaan kami matamang tulungan ka. Mabainak, manang. Ngamin, linamot ko amin na sinasawag iti kalabas. Mababainak ko na ka na kayo. Nangrunakin ni Loreto Anopio. Ay nga, ipato mo din napalabas. Awan natin sa bala mang tulungkan ka no saan ada kami akapamilyan. Kanuan gayam, agkasar kamin ka ni Loreto iti mabiit. Nakaapapal ka, manang. Ngamin, nasingpat ni Loreto ang pakiasaw nga Katita pa ilang. Kablaaman kan, manang Milita. Agyaman nak, ading ko. Di kag sao iti patapos, ken di ka mang tagibasit iti padam a tao, tadi maamon anya ti mapasamak iti masakbayan. Bueno, gagayam, di taan tinagibusan, di pakasalitaan, dito iderama tayo, biyag. Titaw. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Hello,
good day kada kayo amin gagayam. Welcome to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Sakbay ti barumanan nga episode nga ipatangatang tayo itagundaway amang tad-adal kan leksyon iti tunggal maysa kablawan tay pada Florence Doctor Susan Ronquillo Marieta Cortez kan ni Lydia Kilingkin. Intay nga rudan denggan ti episode 187. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Makakigtot mo dyan, naktabakag. Kila at matlatan ang nagisangpot iti babae dito'y balay. Wan nga rod lakay. Nalabit, makantsawa nun kadagiti kakasinsin na. Kanayon da ngamin nga ibaga malakayanan abaro. Wan siguro Kit napananan na. Impasyar na tinopya na kadagiti kakasinsin na. Mapanakanoyam amo kadakwada. Mapan na siguro ipasikat yung nobya na. Tanay, kaslam nakagtsak pa mo Nagpintas si kayang ayat na bakal. Bayam latan Katno ko na ang mga sawan at dakan kwa na daytan lakay. Sapay ko matamaanusam ti panagbiag mi dito'y lugar may balasang ko. Nalpasan ti kasaryo kin ni Robert nga anak ko. Isuad ito yan balay may ti pagnaudan nyo. Nanang, di kay madanagan. Nairwa makitirikat. Pasensyakan tanay, manalon laeng ti anak ko. Ngam di ka madanagan, taag-tagi balay ka laeng. Di ka mapan ijay talon tapno saan ka ang umisip. Ala, okay lang ang kanyak nanang. Kaya't ko atulungan ti asawa. Ay nasaanan balasang ko. Kadoon naklaangan dito'y balay. Sigurado adi na kamutla palubusan di anak ko nga agtrabaho iti daga. No kasta, masikugan ti asawa manakaw. Wananang, kagap-gapo mi di health center. Nasurukan ang makabulan ti sikog ta asawa. Kasta ay ni kat mayat nagsikog adagos. Wan nga rodana, at danton apo kuyo kanya. Nasaya at matno kasta anak ko. Robert! Robert, tumay ka man! Robert! Mapan kan iti ayan ti asawam. Ano samno kasta nga agpambar. Tagagangay ti aginaw ti kasta. Wanana. Kabagay, anda ni Robert. Awan, napan ijay talon. Apay aya kabagis. Ay, ada ko maibagakan kwa na. Ada nga minapaplayan di ka anak ang para abroad. Katagkurang da pa iti kadwa. Ang mga no kayat ka anak mo. Anya, ay kat kasaritam to ngam numalumpay asumangpot. Awan di manugang mo aya. At dadadita silid ta. Inakmampay nga ron kita ang anak na sa akto agawid. Tagsubli akto manan numalam kabagay. Saan ka nga agabroad, Robert?